Abaperezida ba Afrika bari muri Ethiopia mu nama bari kwibona nk'abagitifu neza boherejwe i Addis Ababa guhagararira ibihugu byabo. Umuyobozi arinjira bose bagahaguruka nk'ikimenyetso cyo kubaha itegeko nshinga. Wona wundi uri kwinjira bagahaguruka ni Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Uburyo rero Perezida Kagame arinzwemo muri Ethiopia wagira ngo ni Perezida wa Amerika neza pe, naho bitandukaniye kuko benshi magingo yabakomeje no kubihimbamo izindi nkuru zitandukanye. Uzi kubona abandi ba Perezida bigizweyo gato kugira ngo Perezida Kagame atambuke. Abaperezida bamwe bari kugira ngo ni ba minisitiri boherejwe guhagararira ibihugu byabo muri Ethiopia i Addis Ababa bafashwe neza n'ibyubahiro bigombwa abakuru b'ibihugu. Gusa abakuru b'ibihugu burya baratandukana, reka nkubwize ukuri. Minisitiri w'intebe wa Ethiopia arinjira akazana n'abamurinda benshi, abandi ba Perezida bakazana n'umuntu umwe wa protokoli. Perezida Kagame we bakabona azanye n'abasore b'inkorokoro barenze bane. Ni ibintu benshi bari kubona cyangwa se babonye bakifata ku munwa. Uriya mujepe rero uhagaze hariya hari abantu benshi bagize ngo ni umunyamabanga wa Perezida William Ruto, kuko n'ubundi ahagaze hagati ya Perezida Kagame ndetse na Perezida William Ruto wa Kenya. Nimbona akanya rwose karambuye ndaza gucukumbura byinshi kandi birambuye, ubundi ngubwire kuri uyu mwafande ukomeje gutungura benshi ndetse ukunze no kugaragara iruhande rwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Uyu munsi n'ubundi byinshi bikomeje kugenda bivugwa nk'ibyabereye mu nama ya 37 ikomeye igamije kwiga ku bibazo byugarije Afrika ndetse bizumwihariko no gushakira ikibazo cy'umutekano muke gikomeje kugaragara muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu munsi ndagira ngo n'ubundi ngaruke ku byo Perezida Kagame yavugiye i Addis Ababa muri Ethiopia mu nama ikomeye cyane n'ubundi yiga ku bibazo byugarije Afrika muri rusange. Ni inama n'ubundi yarangiye Perezida wa Repubulika y'u Rwanda anasimbuwe ku nshingano yaramazeho imyaka 8 muri EU, ubundi azisimburwaho na Perezida William Ruto wa Kenya. N'ubundi ni byinshi byabereyeyo iby'umutekano wari wakajijwe ku ruhande rw'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Ntabwo dukomeza kubigarukaho, ahubwo nyemerera tugaruke n'ubundi uburyo ki Perezida Kagame ijambo yavugiye hano muri inama ya EU ryatunguye benshi barigarukaho ndetse baniryibazaho mu buryo bukomeye cyane. N'ubundi Perezida Kagame ijambo yavugiyeho hariya muri Ethiopia yatangiye agira ati kurinda umutekano w'abanyarwanda nta muntu tuzabisabira uruhushya. Ahangaha n'ubundi yungaga mu byo Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yaramaze akanya avugiye imbere y'abari bitabiriye iyi nama ya 37 igamije kwiga ku bibazo byugarije Afrika, by'umwihariko ibyugarije uburasirazuba bwa Kongo Kinshasa, aho n'ubundi Perezida Kagame ibi byose yabivuzeho ndetse anashimangira uburyo ki u Rwanda rutazigera rusaba imbabazi abaturanyi bayo ari bo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku bibazo bamaze iminsi begeka ku gihugu cy'u Rwanda muri gahunda n'ubundi yo kwikuraho inshingano zabo, ubundi bakegeka ibibazo byabo byose ku gihugu cy'u Rwanda. Reka byose tubikugezeho 5 kuri 5 ndetse tunakomeze tukubwire udusha tudasanzwe twabereye mu nama ya EU. Ni ibintu n'ubundi byafashe indi ntera kugeza igihe Tshisekedi Ramaphosa na Perezida Evaristo Ndayishimiye w'igihugu cy'u Burundi bakoze inama y'inyabutatu. Ni inama n'ubundi yahuje abayobozi b'ibihugu bitatu, ariko ibi byose bari bagamije kwiga kuri gahunda yo kuba bakohereza izindi ngabo nyinshi ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni inama n'ubundi yari yitabiriwe n'abandi bakuriye za guverinoma bari bitabiriye iyi nama ya EU. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda niyigeze ayigaragaramo. Benshi rero bibajije no kuri iyi ngingo impamvu n'ubundi umukuru w'igihugu cy'u Rwanda atigeze agaragara muri iyi nama twakita y'ibanga. Tshisekedi Ramaphosa na General Neva bagaragayemo. Ni inama rwose y'inyabutatu, ariko harimo n'ibindi bihugu ariko bihagarariwe na za guverinoma. Mwekaze iyi ni Rwanda Online, niba wifuza gukomeza kwa natwe umunsi kuri n'umuzenguruko zitandukanye dukomeje kujya tukugezaho ku bwije no kubukeye. Wowe icyo usabwa nta kindi no gukora kuri cyangwa se subscribe na wasari buto itukura cyane. Ikaze. Ni
Nibyo koko waba warabaswe no kwikinisha, habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe, akavura ibitegano ndetse n'ibigaburano, inyatsi ndetse n'akarande, akemura ibibazo birimo ibyo kugira ingano y'igitsina utishimiye haba ku bagore cyangwa abagabo. Ku bagore n'abakobwa bagira imihango iva ntikame, igisubizo cyabonetse. Muganga gakondo agukoraho rikaka, akarusho aho waba uri hose ku isi tukugezaho imiti yacu kandi tukaguha serivisi nziza wishimiye. Ibindi bisobanuro hamagara muganga gakondo kuri nimero ikurikira 0782329392. Erega amagara araseseka ntayorwa. Kurikirana ubuzima bwawe hakiri kare hato butazajya mu kangaratete. Kuri iki cyumweru n'ubundi mu gitondo Perezida Felix Tshisekedi na bagenzi be Cyril Ramaphosa wa Afrika y'Epfo na General Ndayishimiye w'u Burundi bakoze inama y'ibihugu bitatu i Addis Ababa muri Ethiopia ku bijyanye no kohereza ingabo za SADC Sami DRC mu burasirazuba bwa Kongo, ariko na gahunda yo kwiga uburyo ki ngo bakivuna umwanzi ari wo bita igihugu cy'u Rwanda. Ibi n'ubundi babivuze nyuma y'uko Perezida Kagame nawe avugiye ijambo rikomeye cyane hariya mu nama i Addis Ababa. Aba bakuru b'ibihugu bose bari kumva amatwi yabo rwose akorogoshorwa n'iri jambo umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yavugiye muri iyi nama ikomeye cyane. Reka mbanze mere kuri iri jambo ubundi dukomereze kuri inama y'inyabutatu Perezida Evariste Ndayishimiye, Tshisekedi ndetse na Cyril Ramaphosa bakoze mu rwego n'ubundi ngo gushakira ngo umuti ikibazo cyugarije uburasirazuba bwa Kongo cy'umutekano muke. N'ubundi Perezida Paul Kagame yavuze ko u Rwanda rutazigera na rimwe rushidikanya cyangwa ngo rusabe imbabazi uwo ari we wese zo kurinda umutekano w'abaturage barwo, ndetse rutazigera rubisabira uruhushya rwo kubikora. Muri make ko igishoboka cyose bazagikora, ariko ari bigamije gushakira amahoro n'umutekano uburasirazuba igihugu cy'u Rwanda. Ibi n'ubundi yabigarutseho ku wa gatanu nimugoroba ubwo n'ubundi yitabiraga inama no ku bibazo by'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo yateguwe n'akanama k'umuryango wa Afurika yunze ubumwe EU gashinzwe amahoro n'umutekano. Iyo nama yayobowe na Perezida wa Angola João Lourenço umaze igihe ari umuhuza mu kibazo cya Kongo Kinshasa, ndetse n'u Rwanda yitabirwa n'abandi bakuru b'ibihugu barimo Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo, Cyril Ramaphosa wa Afrika y'Epfo ndetse na William Ruto wa Kenya, cyo kimwe na Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi. Perezida Kagame rero muri iyo nama yavuze ko kurinda umutekano w'Abanyarwanda nta muntu uzigera abisabirwa imbabazi cyangwa uruhushya. Yagize ati u Rwanda niruzigera na rimwe n'ubundi rushidikanya cyangwa ngo rusabe imbabazi uwo ari we wese mu kurinda umutekano w'abaturage barwo, ndetse rutazigera rubisabira uruhushya rwo kubikora. Yakomeje avuga ko nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi igahitana abarenga miliyoni nta kintu cyangwa umuntu wakongera gusubiza u Rwanda muri ibyo bihe rwanyuzemo. Ati twabuze abantu barenga miliyoni mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi, nta kintu cyangwa se umuntu uwo ari we wese tuzemerera ko n'ubundi yadusubiza muri ibyo bihe. Perezida Kagame yakomoje no ku bibazo by'umutwe w'iterabwoba wa FDLR ugizwe n'abasize bakoze jenoside, kuba n'ubundi warihuje mu bufatanye n'ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bikwiye gushakirwa igisubizo bigakemurwa mu maguru mashya nta zindi mbaraga z'umurengera zisabwe. Yavuze kandi ko u Rwanda rwiyemeje gushyira mu bikorwa gahunda zose zo gushakira amahoro uburasirazuba bwa Kongo binyuze muri gahunda zashyizweho z'akarere. Perezida Kagame yagaragaje ikibazo cy'umutwe wa FDLR mu bufatanye n'ingabo za leta ya Kongo nyuma y'uko mu minsi ishize guverinoma y'u Rwanda igaragarije akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe umutekano impungenge rutewe n'ubufatanye bw'uyu mutwe w'iterabwoba n'ingabo za Afurika y'Amajyepfo SADC mu mirwano zihanganyemo na M23. Nyuma rero y'iri jambo Perezida Kagame yavugiye hariya muri Ethiopia mu nama ikomeye cyane yari yitabiriwe n'abayobozi batandukanye kandi bakomeye hano muri Afurika n'abakuriye za guverinoma. Harise haba indi nama y'ibanga ariko y'inyabutatu yitabiriwe n'abayobozi bagera kuri batatu barimo Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Cyril Ramaphosa wa Afrika y'Epfo na General Neva cyangwa se Evariste Ndayishimiye w'igihugu cy'u Burundi n'ubundi bayitabiriye
cyane ko abatitabiriye iyi nama ari abayobozi babiri b'ibihugu n'ubundi bari bitabiriye iyi nama aribo Perezida Kagame ndetse na William Ruto. Impamvu nyamukuru batigeze bo bagaragara muri iyi nama nuko badafite aho bahuriye n'ibikomeje kubera mu burasirazuba bwa Kongo. William Ruto murabizi, yewe na Perezida Kagame nawe yakunze guhakana uruhare ashinjwa mu kugira uruhare mu ntambara ikomeje guhuza inyeshamba za M23 ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kuri iki cyumweru n'ubundi mu gitondo, Perezida Felix Tshisekedi na bagenzi be Cyril Ramaphosa wa Afurika y'Epfo na General Ndayishimiye w'u Burundi bakoze inama y'ibihugu bitatu i Addis Ababa muri Ethiopia ku bijyanye no kohereza ingabo za SADC SAMIDRC mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kuri iyi ngingo abakuru b'ibihugu bitatu baganiriye ku guhuza ibikorwa neza ku butaka mu ntambara yo kurwanya inyeshamba za M23. Perezidansi ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yavuze ko Afurika y'Epfo n'u Burundi biri mu bihugu n'ubundi bitanga ingabo mu butumwa bwa SAMIDRC, n'ubwo iki gihugu cy'u Burundi kitari mu muryango wa SADC. Ariko nanone bwa mbere bakunze kubihakana bavuga yuko nta ruhari bafite mu ntambara ya Kongo, ariko n'ubundi byagiye bigaragazwa n'ibimenyetso bifatika. Inyeshamba za M23 nazo ubwazo zagiye zikira ahagaragara zigaragaza yuko n'ubundi ko ingabo z'igihugu cy'u Burundi ziri mu mirwano ni nyeshamba za M23, cyane ko bagiye bafata miri ubundi bakabereka itangazamakuru. Uyu munsi rwose ibingibi nibyo byari bihari, aya niyo makuru mashya ahari kandi yizewe. Navuga yuko rwose byinshi kubikomeje kubera muri Ethiopia ari ibingibi. Niba wifuza kumenya ibindi birenzeho, icyo usabwa nta kintu no gukora kuri subscribe naho hasi ari buto itukura cyane. Iyi niyo nkuru n'ubundi y'umugoroba twifuje guhera imuzi n'imuzingo, nta na kimwe dusize inyuma nyabo. Ndagushimiye cyane, amahoro y'Imana n'imigisha akomeze abe iruhande rwawe. Ciao ciao.